Manilhig kanak. Be tarungag panilhig. Tarunga. Mao nay among nalimpihan ronhan. Kana diha nga area dapit. Nga mong ginuna atong ning agi kay wala man nimo pa daobe mauna. Oh. Tarungag silhig nak, unsa man ang silhiga wadi man na mao, di nakapasar ni dade. Oh, tarungan magsilhig. Unsay kana nga baliktad man imong silhig. Tarunga. Na. Ble. Tarungag silhig anak. Saus Ginoo. Dadang hariti, dadang haris tuulti aya. Tarungag silhig, tarunga. Tanawat ba kung pakita ni dade nga nanilig ang bata. Okay. Tarungag silhig kay pakitang dade nga nanilig ka. Unsa man na siliga? Di nakapasar ni dade. Sa man abi tarungan natin mo silhig be. Tarunga parehas kang mami. Sus Ginoo ko. Agoy. Tarungag si. Oh, tarungag si mami lang. Be si mami lang be. Mami anak maulok mami oh. Like that. Like that. Oh, lagi. Oh, sige. Oh, ayaw lagi dito kay mga imong tumban ang mga bulanghoy. Diha ra ka panilhig. Nate. Unsa man na silhigag linya. Wa, oy di malipay daddy anang wa man di matarong. Unsa man na? Oh, labay na dirty. Labay, true, dirty. Very good. Hi daddy be, hi daddy. Say hi daddy. Anak. Ana. Sabi Ginoo. Besigid siya siyang. Op! La, enjoy ni mo imong pagkabata anak, balag makamulit sing okay ras mami. Sige, go. Balag makamulit sing okay ra. I-enjoy imong pagkabata. Na. Oh, bye-bye na daddy, bye-bye na daddy, bye-bye. Bye-bye daddy. Flying kiss daddy be.